Ngapain dia di hutan? Jangan-jangan mau mata-matain kita nih. Ah, bisa jadi nih. Kita tangkap yuk. Tangkap lu. Hah, ayo ikut. Salah. Mulai saat ini, mulai detik ini, gak ada lo panggil-panggil gua Marpuah. Panggil gua Nyonya Marpuah. Iya, Nyonya. Lu lagi ikut-ikutan lo, pengen nyuci baju lo. Kerjaan lo aja belum benar. Ini ngepel belum, tuh ngelapin genteng belum. Lu mau gua tambahin ngelapin rumput? Mau lo? Kagak. Kok encing jadi jahat? Emang kenapa lo? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Gak suka kalau gue jahat, hah? Mulutnya bau oli. Emang gue tadi pagi sarapan oli, emang kenapa? Makanya nih kulit gue jadi kayak gini, hah? Masalah buat lo. Udah, Lin. Mendingan lu ikut nyari shopping. Hah? Camping ya? Shopping. Nya mau jual nih perhiasan, terus nya beli yang lebih banyak lagi. Nya mau beli baju, terus nya mau beli tiket ke luar negeri. Kaliannya beli tiket ke luar angkasa. Ya, lu aja ya sendiri ke planet Mars. Ya ampun. Nyai tuh jadi kesian sama lu. Padahal lu kagak pernah jahat tuh sama mereka. Hah? Nggak apa-apa. Ayo biasa aja. Baik-baik aja. Apa? Baik-baik aja. Bibir lu udah menyon-menyon begitu, lu bilang baik-baik aja. Sabar aja, sabar. Ya udah, Nyai mau nyuci baju. Apa mau makan? Mandi, ya makan lah. Sosokan lu pengen bawa piring lo. Ntar kalau pecah gimana? Minta tolong sama Binyai. Kan kalau pecah juga kan piring gua. Iya, emang piring lu. Tapi kan lu makan di meja makan gue. Lu kan beli meja makan ini hasil ngejual emas-emas gua. Heh, dengerin ya. Mau gua beli barang dari duit lu, mau gua beli barang dari hasil jual emas lu. Pokoknya semua barang tuh milik gua. Karena ini rumah udah jadi milik gue. Kencing galak amat. Kencing, kencing. Kencing! Dengerin. Sekarang jangan panggil ayah encing. Panggil ayah tante. Sama aja. Nyai, beresin di piring makanannya. Ntar pecah lagi. Iya, Nyonya. Pak Umi udah selesai makan? Nih, bawa geng-geng lo nih, bawa ke dapur, cari-carian kutu. Iya. Ayo, Pak Umi. Ayo, Mimi. Sana. Bebeb. Oh, sebenarnya. Gimana? Udah dapat password berangkasnya Kong Acim dari Bang Dapa? Belum. Dia masih kekeh, nggak ngasih kunci berangkasnya. Gimana sih lu, Bang? Abang kurang serem kali, ngomongnya kurang melotot gitu. Kurang tegas, makanya dia nggak mau ngasih. Ah, ayo dia melotot juga. Nih, ayo melotot kayak gini nih. Tuh. Terus suara ayo udah saya serak-serakin, tetep aja Bang Dapa nggak ngasih juga. Emang gimana ngomongnya? Nih, ayo ngomong gini nih. Dapa, lo kasih nggak kunci berangkasnya? Kalau enggak, gue cakar lo. Ar. Yah, cakar-cakar. Emangnya anak gerombolan SD itu yang cewek-cewek yang geng-geng kalau berantem cakar-cakaran. Deh bang, nggak mau tahu. Besok abang harus ke hutan lagi, temuin si Dava, minta kunci berangkasnya. Iya. Kita dari tadi ngomong ginian, terus kedengeran nggak sama orang di rumah ini? Oh iya. Lu sih, Bu, gimana sih? Beh, ayo minta doa restu ya, Beh. Mau nyari babenya Ona. Iya, doain kami selamat ya. Dan kalau kami ada papi, babi muncul aja kayak di film-film. Waduh, encing tiba-tiba muncul aja. Standby callingan banget, Cing. Iya dong. Pokoknya kalau lu pada ada apa-apa, tinggal sebut aja nama engkong 3 kali ye. Pasti muncul. Belum tentu. Kalau engkong nggak sibuk, pasti datang. Wadaw, udah meninggal aja masih sibuk. Lu jangan salah lu. Ini di sini engkong lagi casting film horor. Engkong gini-gini udah ikutan agensi makhluk halus buat ikutan film horor. Babe, masih eksis aja. Ya udah, sekarang engkong mau bobok dulu, ye. Yaudah, Beh. Ayo pamit dulu ya, Beh. Assalamualaikum. Tunggu. Woi. Give me 5. Yuk. Kita harus selamatin Babe Dava dan kampung kita kembali tentram. Ah, iya tuh bener tuh. Kita harus temuin Babe Dava. Makanya, ayo kagak mau ngelanjutin profesi Babe Dava. Ah, serem. Banyak yang ngiri. Emang cita-citanya Ona menjadi apa? Jadi peragawati, Bang. Biar bisa naik kapal terus. Ping. Pramugari kali. Maaf, Bang. Iya, pramugari. Oh iya, kalau ada jadi pramugari, abang jadi selot deh. Enak bisa terbang bareng juga. Ya, Abang, emang pintu, selot, pilot kali, Bang. Iya deh. Kalau yang lain pada ikut terbang, ayo jadi apa ya biar ikut terbang? Jadi penumpang aja loh. Tega lo sama gue lo, gue jadi penumpang. Tapi nggak apa-apa sih. Sebenarnya cita-cita ayah pengen jadi dokter. Lah, kenapa jadi dokter lo? Ayah jadi inget sama Engkong Acim. Selangnya nggak sengaja ayah injek, terus Engkong Acim sesek napas. Koit. Udah, sismu udah takdir. Lagian kan lu kan nggak sengaja. Udah nggak apa-apa, yang penting Tuhan masih sayang ke sama Kong Acim. Iya bang, saya juga pernah ngerasain ditinggal sama orang yang disayang. Jadi ingetnya. Udah jangan sedih, kita tuh kudu fokus sama tujuan kita untuk nyari Babe Dava. Iya. Maaf ya, jadi baper begini. Saya pengen jadi dokter biar bisa nyelamatin orang yang sakit. Bang. Apaan? Iya tuh. Apaan? Itu harimau bukan ya? Aduh, gara-gara kita pakai tudung sarung nih, kayak warna kulit dia. Si abang bener aja masa jadi temennya tua harimau. Masih bisa ngomong aja sini. Lari bisa nggak lari? Lari. Lari ayo! Bang, tungguin anak bang! Tungguin anak bang! Ayo cepat! Ini ditungguin. Aku nggak mau mundur lagi. Untung kita kagak dimakan sama harimau ya bang. Bang, siapa nggak ditinggal? Itu cewek seperti anaknya Babe Dava tuh. Hah? Oh iya. Ngapain dia di hutan? Jangan-jangan mau mata-matain kita nih. Ah, bisa jadi nih. Kita tangkap yuk. Tangkap lu. Hah, ayo ikut. Lepasin.